pamagazaan toko loy ko posisyon auno di ano guhiyon tu timpo manaw panaw itino ilati ko posisyon loy pamagazanan pamagunan itimuduk miaga tubaw ditugon ono may ito naman iinoh mayong moton ono may iyong moton subay tanaw po to naman ingkano kya tukadan natanto daw minamangu iti adat ay komposisyon aw ano opuhan uban ondos kupay no tugi umulo mo sonodi opoy to misno kim naman no itihado komposisyon nahantasan kuno ngabi gumuno o kinobuon humangad soda domoy om tampon do suminuko ono may ito no ino may iomoton ono may iomoton subay tanaw puton nomon ingkano kya tukanan natampo domin namangun itiadat loy ko posisyon aw ano opuhan uban mon no po gompi so ono may ito naman iino may omoton ono may iomoton subay tadaw poton nomon ika magyay tukada natanto dominamangun iti adat ay komposisyon awan